Где игра, там азарт. Где азарт, там ставки. А там, где ставки, возможен выигрыш. Наслаждайся игрой. Остальное за нами. Winline заплатит. Без вариантов. Portugali vastaseks Eesti koondis. Portugal otsis selleks mänguks. Ei tule. Cristiano Ronaldo ja Ragnar Klavan. Üks maailma jalgpalli suurkuju, teine Eesti jalgpalli suurkuju. Omavahel suruvad kätt ja siis saame mänguga alata. Aga lähme koosseisude juurde selles kohtumises. Alustuseks võtame ette Eesti ja väravas täna Pavel Londak, Sander Puri, 16 Ilja Antonov ja ees tipuründajana mängib siis Henry. Belgiast Bert Vertenten on tema nimi, 28-aastane kohtunik, kes siis 2014. aastal sai ka rahvusvahelise kategooria. Pole väga suuri mänge vilistanud, aga selle kohtumise Bulgaaria hiljem 1-0 võitis. Nüüd Eesti on võimalus tegeldada. Henry tuleb pall vasaku jala peale, aga hästi mängib selles olukorras. Ja proovitakse paremat äärtpidi ja hästi mängitakse. Tuleb sealt Suarez ülesse. Pall kasti Ronaldole. Õnneks suudame mängus. Inglismaaga sai punase, nii et seetõttu tuleb see tänane kohtumine vahele jätta. Aga nüüd võimalus vasakut äärtpidi. Pall keskele tuleb ja Londak selle palli tõrju. Joao Moutinho, no selgelt ka Portugali, ütleme sadal pall sinna esimesse posti, aga Portugal suudab palli vahelt võtta ja nüüd on nende võimalus kontrakt. Hästi tuleb Ronaldo, saab selle palliga, nüüd on Cristiano Ronaldo hea võimalus see pall ka lüüa väravasse, vaatame seda olukorda. Londak võtab palli ära, jätku olukord, ikka Londak! Ja saame nüüd selle olukorda. Ja näeme siis nüüd seda olukorda siin uuesti, kes nüüd hiljaks jäi, on raske öelda, Dmitrijev läheb sinna päästma ja ilusa tõrje teeb Pavel Londak ning saab selle jätkuolukorraga kätte, aga paistis ka, et Ronaldole ega see löök nüüd kõige paremini, selge see, välja ei tule. Tuleb pall vasakule äärele. Quaresma annab jällegi oma trikki ja nüüd on võimalus ja nüüd on üks ja lööb ikka ja jälle üks ja ainus Cristiano Ronaldo selle palli sisse. Kolmas värav lõi 2004, lõi 2005 ja oi, kuidas ikka Ricardo Quaresma armastab neid välisküljega sööte anda ja sel korral see tõi edu ja tõesti kaunis värav Portugalile. Piisavalt ei jõudnud, nii et Portugal 1. Jällegi võimalusi, hakkavad sealt keskelt jällegi tulema. Vasakule poole tuleb pall Quaresmale. Kindlasti tahab jällegi mingit ilusat näidata. Hästi proovib tagumisse posti ja nüüd on kaks. Ja pall on põrgus ja Ricardo Quaresma on selle esimese poolaja küll Portugali. No kui vähegi varianti on, siis lööb ja teeb ilu ja paneb selle palli sisse ja Cristiano Ronaldo sealt olukorrast ka surkima seda palli. No paistis, et läks, aga vähemalt pihta ei saanud ja siin oleks muidu olnud ka suluseisu oht, aga tark mängija teab minut 3 oleme löönud. Ühe siis Rootsi vastu Abu Dhabis ja 2 tükki Andorra vastu. Cristiano Ronaldo teeb seal nüüd ilusaid triike. Quaresma on kastis, Ronaldo on kastis, kas tuleb 3 ja tuleb 3 ja Cristiano Ronaldo paneb nüüd ühe veel võrku ja see poolaja lõpp läks Eesti koondisel inetult. 45. minutil joon on Portugali poolt kindlasti nüüd loodud. Nägime siin päris tugevat proomakat ja seejärel lihtsalt markeerimisega järjekordselt mängiti meid üle, ei jõudnud mehed tagasi ja Pavel Londakul ei ole nendes olukordades täna midagi teha olnud. Ragnar Klavanile jääb siit ka kindlasti oma märk sellele väravale külge ja Cristiano Ronaldo paneb palli võrku ilusat moodi ja lööb siit 3. Portugal 3, Eesti 0 Lissabonis. Ja õige pea siis kõlab poolaja vile ka sellel kohtumisel ja umbes sarnases positsioonis on täna saanud neid lööke proovida, mis tuleb sel korral. Päris hea palli sinna tagumisse posti, aga Rui Patricio oli kõigepealt ebakindel ja kas saab? Ei, paneme latti selle palli! Sellest, et Rui Patriciolt mitte kõige parem välja tule. Kruglovilt hea pall tuli ja siis meie võimalus Sander Puri, aga ei pane seda olukorda ära ja Sander Purile 4 väravat on Eesti koondises löönud ja lööb nüüd Lissabonis latti. Hästi vasakule poole nüüd on seal Nani kastis olemas. Nanini veel pall ei tule, nüüd tuleb ja sinna tagumisse posti täpselt Nanile suunab ka, õnneks suunab seda ka täna väljakul näeme ja loodame, et näeme ka Ricardo Carvaljot, aga võimalus siit tekkimas Portugali koondisele. Quaresma palliga jällegi suunab selle tagumisse posti ja Klaavan sinna Quaresmale juurde ning Klaavan ka esimesel poolajal paar viga ikkagi. Kord ka, läheb lihtsalt pall kasti, hästi tuleb see sealt välja.
aga uuesti löök peale tagumisse posti ja õnneks vaatame kauaks, kuid kõigepealt vaatame ära selle Quaresma nurgalöögi. Tuleb pall selle keskele ja on täiesti markeerimata Danilo Pereira ja paneb selle värava sisse ja see on Danilo Pereira esimene värav Portugali koondise eest. Portugal 4 ja jahiti Inglismaalt, jahiti teistestki tippklubidest ja järjekordselt jätame lihtsalt mehe kastis markeerimata ja ongi kõik ning kvaliteet on jalgpallis see, mis lõpuks määrab ja Danilo Pereira paneb siit esimese palli. Ça foi tão bom. Já pode era. Éder, Quaresma. Grande futebol da seleção portuguesa nesta segunda parte. Quaresma, Londaque, gol! Uma mão cheia para Portugal. Renato deixa aqui em duas situações. Na ala, depois rapidamente a tocar em Éder, que saiu da marcação, toca para Quaresma e depois já estava na área e o movimento de Éder fez com que obrigasse ao erro ali do guarda-redes e depois a carambola e a bola acaba por entrar, mas fica mais uma vez a jogada pensada, movimentos pensados ja vários jogadores dentro da área, como vemos äsja. Selle palli võtab nüüd ära Quaresma on paremal pool täiesti vaba, sinna kindlasti pall tuleb, ühega peale, tuleb ja tuleb 6 ja Ricardo Quaresma niigi heale mängule paneb ühe värava veel juurde, väravaid 2, väravasööte, oi-oi kui palju ei lastud nendel vähestelgi olukordadel ennast heidutada, mis Portugal tekitas, aga siis hakkas tulema nagu joast ja nüüd on 6 juba tablool ja see on valus ja see on väga valus kindlasti ja kindlasti kõige valusam Magnus Pärssoni jaoks, sest selge see, et ta läks tänast kohtumist mängima teadmisega, et püüda taga hoida seda nulli ja man of the match igal juhul täna. Nüüd ei tulnud kõige parem. Andre Homes. Kas proovib vasakuga? Ei, tsenderdus kasti ja milline maasikas. Ja appikene. Eder paneb siit 7. ka veel sisse. Ja see on 3. Läks lilli talvel. Väravad hakkasid tulema ja pärast seda 2013. aasta suurt põlvevigastust on Eder ennast taas leidmas suures jalgpallis nüüd aastal 2016 ja paneb siit Eesti võrku 7. Ja see on häving ja see on väga suur häving. Eesti koondis proovib vasakut äärtpidi, pikaks läheb pall, aga õnneks jõuame. Äkki nüüd, Sander Puri, äkki tuleb! Ja see oli võimalus, see jäeti ruumi ja Sander selle hästi kasutas ära. Aga natukene üle latti, aga Rui Patricio sai selles mängus teha teise Robinsonaadi. Ilusti seal